Алан къыралны адамлары джерчилик, малчылыкъ бла уруна, бурундан да атларын Джигер, Джигит болгъанлары бла айтдыра келгендиле. Миллетибиз кёп къыйынлыкъ кёргенди, Орта Азияны къум тюзлерин да сынагъанды. Алай а не къыйын болумдан да, не къыйын заманда да бизни миллетибиз хомух болмагъанды. Атын махтау бла айтдыра, ма бюгюнлюкде туугъан джуртларында сюйгенлерича, миллетибизни атын да махтау бла айтдыра, уруна билгенлерин да саулай дуниягъа таныта, алай джашайдыла. Кесигиз билгенигизча, багъалы къараучула, бизни къарнашларыбыз, эгечлерибиз къуру Кавказда болуп къалмай, Америкада да кёп адамларыбыз джашайдыла. Америкада джашагъан адамларыбызны болумлары къалайды? Бюгюнлюкде анда къаллай диаспора барды? Бюгюнлюкде анда эгечлерибиз, къарнашларыбыз не бла кюрешедиле? Аланы джетишимлери къаллайды? Биз ма ол ушакъны этерге Къарачай-Малкъар диаспорагъа тамадалыкъ этген Татаркъулланы Али бла ушакъ къурагъанбыз. Аны, багъалы къараучула, сизге кёргюзюрге излейбиз. Багъалы къарнашыбыз Али, уллу салам беребиз Кавказдан эмда Къарачайдан. Къалай эсигизге келди ма бу диаспораны къураргъа? Ассаламу алейкум, кюнюгюз ашхы болсун, багъалы къарачай-малкъар миллетим. Барыгъызгъа да Америкадан исси салам иеме. Аллах айтса, тынч-эсен болурсуз. Аллах тынчлыкъдан, эсенликден айырмасын. Али, энди къарнашларыбыз, эгечлерибиз анда кёпдю дейсиз. Къайдам, ненчагъа джууукъ адам барды анда? Билгенигизча, Америкада бир 5000-ге чакълы бир къарачай-малкъар миллет джашайды. Кёбюсю миллетни Патерсон шахар, Нью-Джерси штатны ичинде, алайгъа келип орналгъанды. Кетген ёмюрню 1960-чы джылларында биринчи къарачай-малкъар юйдегиле Америкагъа кёчюп башлагъандыла. Андан бери ма былайда орналып, юй-кюн къурап, ишле къурап, бизнесле къурап, андан бери бу тёгерекде кёбюсю джашайдыла. Миллетибиз къайда айланса да, къайда болса да, кесин игилик бла, атын игилик бла айтдыргъан болмаса, башха тюрлю да болмагъанды. Аллайын ма былайда да, Америкада да келгенлей, кеслерине ишле къурап, бизнесле къурап, хар атлагъан джерлеринде адетлерин, сыйларын, намысларын тас этмейин, миллетибиз алай баргъанды. Сёз ючюн айтыргъа, Американы ичинде эм биринчи межгитлени бириси ма былайда къарачай-малкъар миллетден ачылыннганды. Бюгюнлюкде эки межгит ишлейди. Бирисине гитче межгит дейбиз, бириси да уллу межгит. Андан сора бу халал эт сатхан къасаплары къарачайлыланы ма былайда Патерсон шахарда бюгюнлюкде да ишлеп турады. Тёгерекде не къадар муслиман миллет бар эсе да, кёп адам келип алайдан халал эт да алады. Аны тышында спортдан, затдан кесин атларын айтдыргъан джашларыбыз болгъандыла. Американы тиширыу футбольный командасын эм башчы юретмени къарачай джаш болуп тургъанды. Кеси да Американы олимпийский командасында футбол ойнагъанды. Аны тышында окъуп чыкъгъан, Уолл-стрит деген джерни башына белгили банкла болгъан Нью-Йоркда джерде, алайда 40 джылдан артыкъны ишлеп, банковский сферада чыкъгъан аллай джашларыбыз барды. Андан сора дохтурла, университетледе юретменле, къайдам, тюрлю-тюрлю, хар не тюрлю джерде атлагъан эселе, миллетибиз кесин чыртдан да аман бла айтдырмагъанды, кесин ариу джанларын кёргюзтюп, хаман да алгъа барып тургъанды. Аллахха шукурла, къурап кетгендиле уллу къарнашларыбыз ма бу межгитни да, Акъбаны да. Акъбаны ма былайда сыртымда кёрлюксюз. Биз билгенден, Али, сиз анда кёп джыйылыула этесиз. Ма бу Акъба деген бирлешлигигизни баш магъанасы, аны къаллай файдасы барды къарачай-малкъар халкъгъа? 1989-чу джылда къуралгъанды. Бу организацияны магъанасы миллетибизни тилин, адетин, намысын, культурасында хар не тюрлю иги заты бар эсе, аланы унутмайын, аланы кёпден кёп этип, джаш тёлюге юретип, ол джаш тёлю да аны кёрюп, андан аланы ызларындан келгенлеге берирча деп, ол мурат бла, ол иннет бла къуралгъанды ма бу Акъба деген. Акъба хар не тюрлю политический, экономический, хар не тюрлю башха бир интереследен тышындады. Къуру да джангыз бир магъанасы АКБА-ны къуралгъаны миллетни джарлылыгъына къараргъа, миллетни бирге джыяргъа, миллетни ариу, иги адетлерин юретирге, кёргюзтюрге деп, къуру олду немеси, магъанасы АКБА-ны. Тюзлюгюнде да, ма, конституция дейбиз да, анда да джазылгъаны алайды. Энди бюгюнлюкде бек кёп адамды. Кёп адам десем да, хар юйдегиден бир адамны минимум бир немеси кирмейин къалмагъанды, къыйыны кирмейин къалмагъанды АКБА-гъа. Кимиси ачха бла болсун, кимиси оноу бла болсун, кимиси къарыу, хар ким къарыууна кёре, ма бу организация къуралгъанлы бери келип, джанларын, санларын аямайын кюрешгендиле. Бюгюнлюкде да кюрешип барадыла. Аллах разы болсун барысындан да. Бу затны къурашдырып, бизге берген уллу къарнашларыбызгъа, эгечлерибизге да Аллах разы болсун. Алагъа да разылыгъыбызны билдиребиз. Ауушханлары да барды. Аллах джандетли этсин ёлгенлерин да. Бюгюнлюкде муну пайдасы бек уллуду. Сёз ючюн, ма бу АКБА-гъа джюрюп, джаш тёлюню ичинде сабийле гитчеликден ёсюп, бир-бирлерин танып, былайдан бир-бирлерин танып, юйдегиленип, юй-кюн болуп джашагъан аллай къарачай-малкъар юйдегилерибиз барды. Быллай бир джыйылыргъа, тюберге, кёрюрге, юренирге джерибиз болмаса, биз уллу миллет, уллу къралны ичинде гитче миллетчик тас болуп кетерикбиз. Тас боллукъбуз да, ол заманда ызына къайтарыу джокъду. Тас болгъан миллетни ызына, кесигиз билесиз, къайтаргъан бек къыйын боллукъду. Болгъан затыбызны тутаргъа керекбиз. Миллетибизни тили да, адети да, намысы да, хар заты да байды. Кёргюзтюрюк, юретирик, къайдам, биллик затларыбыз кёпдюле. Къайдам, биз да анга кёре, къарыуубузгъа кёре былайда аллай затланы эте барабыз. Сёз ючюннге, къарачай классларыбыз барды, адет-намысны юретген классларыбыз барды. Алайда сабийлени джыйып, уллула, гитчеле болсала да, къарачай тилни юретебиз, адетден, намысдан юретебиз. Къайдам, хар джыл сайын АКБА-ны юсю бла миллетни джыйылыулары болуп тургъанды. Али, сиз анда кёп джыйылыула къурайсыз, кёп байрамла этесиз. Аладан да бир хапар айтыгъыз. Аллай джыйылыула болсала, къайдам, миллетни ичинде джюрюген ашарыкъла этилинедиле, миллет бир-бирин кёреди, таныйды, ойнайды, чам накъырда этедиле. Къайдам, тюрлю-тюрлю оюнларыбыз, къол ташатхан, топ оюнла, къайдам, къарачай тутуш да этерге излеген болса, алай да этерикбиз. Хар не тюрлю иги адетлерибиз бар эсе, аланы тутуп, аланы гитче сабийлеге кёргюзтюп, кеслерин да аллай ишлеге, джумушлагъа къошуп, алай этип барыргъа деп муратыбыз алайды. Мындан алгъа эшитген да болурсуз, Къарачайны кёчгюнчюлюкден къайтып келген кюню деп, 3 майгъа аталып бир байрам этген эдик. Ол байрамны да магъанасы миллетге кёргюзтюрге, миллетибизни тарихин, аллай бир кюнюбюз да болгъан эди кетгенде. Бюгюнлюкде, Аллахха шукурла, биз миллетча кесибизни сакъладыкъ. Къайдам, кесибизни тутабыз, ангыбыз барды, миллет болгъаныбызны ангылайбыз деп, ол муратдан этилиннген эди да. Джыйылдыла миллет, бек сау болсунла. Келалгъан келди, келалмагъанлагъа да разыбыз. Келалмагъан да интернет бусагъатда неме эди, алайдан кёрюп къууандыла, Аллахха шукурла. Ол байрамыбыз болгъан кюн биз Патерсон шахарны мэриясыны аллында байракъ да такъдыкъ. Мэриягъа соргъаныкъда, ала да разылыкъларын билдирдиле. Алгъадан, бурундан къарачайлыланы таныйдыла, биледиле, къарачайлыланы сюедиле. Чыртдан да огъайы болмады Патерсонну мэри, айтды, излегенигизча эте билирбиз деп. Хар джыл сайын да, Аллах айтса, мындан ары аллай бир байрам эте турлукъбуз деп, муратыбыз алайды. Ариу тамаша табигъатны къойнунда орун алгъанды Шам Къарачай. Табигъатыны ариулугъучады халкъыны да джашау джорукълары. Бизни миллетни ким да сукъланырча ариу адетлери бардыла. Ата-бабаларыбыз аланы бир тёлюден бир тёлюге берип келгендиле. Бюгюнлюкде къарачайлыла республиканы тышында да кёп тыш къралда джашайдыла. Къарачай болгъанларын унутмай, тиллерин, динлерин, адетлерин тутханлай джашайдыла. Ол затха шагъатлыкъды Американы Бирлешген Штатларында къарачай диаспораны джашауу. Къарачайлыла бла малкъарлыла бирлешлик къурап, бир-бирлери бла тюбешгенлей, джыйылыула, байрамла этгенлей турадыла. Бирлешликге тамадалыкъ этген, миллетин кемсиз сюйген Татаркъулланы Алийди. Аны баш мураты къарачай-малкъар халкъны тыш къралда ана тилин, адетин, адебин, тин байлыгъын унутмаз ючюн. Аллах разы болсун барыгъыздан да. Къуру да игиликлеге, къууанчлагъа джюрюрге Аллах насып этсин барыгъызны да мындан ары. Амин. Къарачай миллетни бир иги сёзю барды. Иги сёзлери кёпдю да, аланы ичинде бири буду. Бирликде тирилик, дейди. Аллах, бир болайыкъ, тири болайыкъ. Мындан ары къуру да былай джюрюйюк, Аллах айтса. Ол затланы унутхан къой эсенг, аны не джаны бла да айнытыр ючюн ол кёп кюрешеди. Къарачай-малкъар халкъ анда миллетибизни атын махтау бла айтдырады. Ата джуртум къучакъны джаят, халкъларын ийнакълай. Тау къушну да уясы къая, уямса Къарачай. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Къайда болсанг, дженгил къайтырма кюсеп къучагъынгы. Акъыртын омакъ айтырма Къарачай атынгы. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Къайда болсам, санга тюберме кюсеп къучагъынгы. Акъыртын омакъ айтырма Къарачай атынгы. Мен джырлайма джюрекден келген ауазыма тынгылай. Джашна, джашна, къонакъны сюйген джомакълы Къарачай. Узакъда болсакъ да, джюрегибиз джерибиз бла, миллетибиз бла, къралыбыз бла байламлыды. Болгъан къарачай-малкъар миллетге игилик тилейме. Аллаху Тааладан, къайда болсагъыз да, сау айланыгъыз, юйюгюзден къууаныгъыз, юйдегигизден къууаныгъыз, тутхан ишигизден къууаныгъыз. Аллахха аманат болугъуз. Хайт дегиз, аланла. Багъалы къарнашыбыз Али, сизни кёзюгюзде бютеу анда джашагъан къарачай-малкъар къарнашларыбызгъа, эгечлерибизге Кавказдан уллу салам беребиз. Къайда айлансагъыз да, акъылыбыз алайды, джюрегигиз къарачай-малкъар халкъ бла бирге урады деп. Анга ишек да джокъду. Мындан ары да тутхан ишигизден Аллах сизни къууандырсын. Хайт дегиз, аланла. Багъалы къараучула, бизни уа эфирде заманыбыз муну бла бошалады. Бизни миллетибиз, кесигиз билгенигизча, къайда айланса да, къайда болса да, тыш джуртда да, хар къуру да атын махтау бла айтдырады. Мындан ары да миллетибизни аты бютеу дунияда сый бла, махтау бла юлгюге айтылсын. Тау джырым джуртуму алгъышлай, сен ойна хауада тау къушлай. Джайпанакъ эртенги джарыкълай, насыплы джашауну ыйнакълай. Джайпанакъ эртенги джарыкълай, насыплы джашауну ыйнакълай. Эй, къобузум, ойначы тиекле, къууанчдан толурча джюрекле. Байрамда той эте ма былай, джырларча бу джырны халкъ саулай. Байрамда той эте ма былай, джырларча бу джырны халкъ саулай. Джырларча бу джырны халкъ саулай, байрамда той эте ма былай. Джырларча бу джырны халкъ саулай. Тау джырым джуртуму алгъышлай, хар инсан шартынгы ангылай. Къалалай намысча тазалай, хар ишде ашхылыкъ джоралай. Къалалай намысча тазалай, хар ишде ашхылыкъ джоралай. Эй, къобузум, ойначы тиекле, къууанчдан толурча джюрекле. Байрамда той эте ма былай, джырларча бу джырны халкъ саулай. Байрамда той эте ма былай, джырларча бу джырны халкъ саулай.